Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ooh, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kea! He kea! Āe, ko ngā kea. Kei te kite koutou i te tae o ngā huruhuru o kea? He aha te tae? He kākāriki! Wehi nā! Kākāriki. He maha ngā tino āhureitanga o ngā kea, nē? Ooh, āe! Hoi anō, kāore i waitī te reo o te kea. Engari, he manu kanikani te kea. Ooh, āe! Kei te rite koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kua rite koutou ki te kanikani me te waiata? Me kanikani, me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Whaia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, Ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga. Kia pai tō rā e hoa mā. Matike, maranga! He aha tā Kea i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e tohu atu he aha tā Kea i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākai! He rawe te kanitahi ki ngā kea? Āe rā! Whāia! Kei te kite noa i heri taonga mai koutou, he aha ēnā? Aua! E rua ngā mea. He ōrite, He rerekē rānei? He rerekē. Ka tika, mō te taha mauī tētahi, mō te taha matau tētahi atu. He here kai runga. He here. He here. Hei aha hoki. Ha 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 ha! Whakamaua ki ō wae. Kai te mōhio koutou he aha? Āe! Ka tika! He hū ēnā. Pāia! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kōwhai, ko taku tae. He tapatoru kōwhai. Kia ora! Kia ora tamariki mā! Kei te kuhu hū ngā tamariki ināianei. Hū parauri, hū pango, hū tino nui, he nui rawa pea ēnā hū mōu. He pārekereke. He hū whai ropiropi. Kia tūpato! Auē! Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Ka tīmata te kupu hū ki te pū h. Me ako tātou ki te tuhi i te pū h. Āe! H. Kia rua ngā rārangi hāngai. Ko tētahi rārangi whakapae ki waenganui. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki ia taha. He rārangi whakapae ki waenganui. H. Yay! Paia Ngāti Tākaro! Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. He aha ngā akoranga i te rangi nei? Hū! Hū! Me tuhi tātou. M! Kei te pīrangi tātou i tētahi m? Kāo! H! Kei te pīrangi tātou i tētahi h? Āe! H! Kei te pīrangi tātou i tētahi p? Kāo! E! Kei te pīrangi tātou i tētahi e? Kāo! R! Titiro, he r! Kei te pīrangi tātou i tētahi r? Kāo! U! Kei te pīrangi tātou i tētahi u? He u? Āe! Wehi nā! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me korero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. He aha te pū tuatahi o te kupu? Ka pai! Ha! Āta whakahuatia te kupu hū. Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. He, u, hu. I tuhi tika koutou i te kupu hu? He, u, hu, hu. Yay! Wehi nā! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Mō te wae mauī tētahi, mō te wae matau tērā atu. He aho hei here. Ka kākahuria ō waewae. H, U. He hū! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie.